Croeso i chi i tractor yn Clwb Penmynydd yn Pen-y-bont. Nes gweld bod y tywydd nesaf ni fod y tractor yma heddi. Ni'n codi arian i elusen i'r ambulance, so rowch yn hael a diolch yn fawr i bawb yn droi lan. Job fi yw parco'r tractors. Lot fwy meleni, sa'n gwybod either fi sy'n rybys yn parco neu mae lot fwy o tractors yma. Ni'n gweld. TM Tractor Mowr. Class. Dyna'r seis hon. Tractor o ti'n dri. Wes. International 1036. Tractor number 1. Bore da neu pnawn da i fi. Sy'n y bore da. Ready to go. Specky point yn Bryniwan, de. Bangin! Joio, mae'n real good so far. So, ti siŵr yn joio? Ti? Hell of a laugh mewn mynd, innit? Spinno. Spinno. Pwy sŵn y tractor yn neud? Wel, wy'n ei mwyn sŵn yn asod. Fel fe fynd. Ti joio? Chi slow!
yn dolyg. Cwpl o tractorau. A dyma, 10 munud Fox News yn cael pink. Fwn nhw'n dyfas. Mae'n mynd gyda chi. Good. Special. Dwi'n teimlo'n sick. Some blinking rhew. Ti'n mynd i'r ffred? Yeah, gen i swap yn yna ba. Yna ni Rhofrid ar y gin to. Oh,